Amasapen in hiche ka channel hin ve a viewers ho jouse ka ngailutna ka jana salam kahin peuve. Tunia thusim in asei diu ahile, Indira Gandhi Prime Minister ahi lai phat a India sepai sunga ana soh, agam ding gelna a ahinkho ana chan a, India gam dalha a ahinkho ana tohdoh a, Pakistan gam a ana che a, Pakistan gam mi hina, Pakistan citizenship ana kilah a, Pakistan gam a thil kigong ho le thil kibol ho jouse hedoh dinga secret agent dia ana kondoh, agam a jong hung kile jou talou a, Pakistan a ana thiden mi hangsan tah khat, Black Tiger of India tia ana kiminvo Ravindra Kosat kitipa thusim in asim diu ahi. Thusim isei masang un, ka channel hi subscribe nabol nailou ahile, lungset tah in subscribe nahin bolpeh inlang, akom a notification bell jong chu on in, all in nahin koipeh inlang, chuti henlang hile, video ahung ki upload ho hi bailamcha a, aphat chacha a, nana mu a, nana vet jingjing thei ding ahi. Thusim iseina diuva, adihlou, alhinglel tampi jong hung um intin, hijongle ikihetthem diuvin, nahetthem nau kahin ngeh masan ahi. Tuhin thusim chu ana sim pan tau hite. Ravindra Kosat hi 1952 11 April in Sri Ganganagar khopi Rajasthan a ana pengin ahi. Aneo a pat theatre artist ti chu acting lampang thanom tah ana hin, aneo a kon agam a dia thil thupi khat beh boldoh ding ti hi ana tuppi pen khat chu ahi. India in British vaihom a kon chamlhat ana del laiya, agam a dia ahinkho phal ngam a ana pang Chandrasekhar Azad, Bhagat Singh kiti ho, amaho role la in theatre a acting tampi ana bol in ahi. Achenna khopi a mi ho le ama hi mi phabep in, ama hi Bollywood star Vinod Khanna toh akilou e atiuvin, Vinod Khanna tin jong ana heuvin ahi. Acting them tah ahi jeh in ave jouse din alung asukha thei lheh in ahi. Nikhat Lucknow a theatre show abolnau khat ahin, India sepai lah a RAW agent lamkai khat, ama jong hi avelah in ana pangin ahi. Ravindra acting chu them asa lheh jengin, hijeh chun kimupi tei ding atup in show kichai a mipi jouse achedoh chu ana ngah tan ahi. Mi jouse achedoh soh phat in officer pa chun Ravindra kom in thipbeh in agache in agakihoupi tan ahi. Kei hi Indian Army Intelligence Department a natong kahin, nang hi Pakistan a um inlang keiho toh kithon neikithopi uvin tin athum tan ahi. Hichun Ravindra in jong, kagam kanam a ding ahipou le kahinkho jong pedoh jeng inge tin kipah tah in ana noppeh tan ahi. Hitichun akinopto hon toh dungjuiyin Ravindra in Delhi a kum 2 training abol in ahi. Training sunga chun Urdu pao ajil in Pakistan gam chondan khandan tampi jong ajil in ahi. India le Pakistan hi pao chutia kihakhih jong ahilou jeh in bailam tah in athem pai jengin ahi. Chukeu hilouvin Ravindra hi Sri Ganganagar a kon ahi jeh in Punjabi pao jong athem in, hijeh chun ima jouse ama din bailam tah in athem pai tan ahi. Hichea hetthei khat chu ahile, anatoh ding hi apenna anu le apa jeng jong ahetsah pon, Dubai a company khat a natong ding dan in akisei in ahi. RAW agent officer hon Pakistan citizenship lahna thei dinga document poimo ijakai jouse abonchan asuhtup peh tauvin ahi. 1975 kum in Ravindra chu kum 23 alhin in anatohna a mission suhbulhitna din Pakistan mi hina citizenship ana kilah in ahi. Amin dingin Navi Ahmad Shakir tin ana kiminsah in ahi. Hitichun Pakistan Law University khat a graduate ana chai in ahi. Aban in Pakistan Army a civilian clerk post a din ana join kit in, phat chomkhat jouvin Military Account Department a Major rank a promotion ahin mu kit in ahi. Hitichun Pakistan thuguh jouse India a ahin lhut jin ahi. Hijeh chun India sepai hon ama hi Black Tiger of India tin aminvo un ahi. Hitichun Pakistan Army lamkai khat chanu Army a pang mama khat toh ahung kicheng in insung mopohna ahin la pan tan ahi. Hitichun chapa melhoi tah khat jong ahing hon in ahi. Ajinei jouvin akhatveina in apenna gam Sri Ganganagar a aji toh acha toh ahung un ahi. Ahinlah a inkote koma anatohna mun thu khatcha aseidoh pon ahi. Chukeu hilouvin alungset pen ajinu kom jenga jong atohna dihtah thu chu khatcha aseidoh pon ahi. Ji le cha nei a insung vekol hita jongle, atoh dinga kipe chu kitah tah in atong jingin, Pakistan thuguh het ding dol jouse aphat chan India government koma ahin lhut jingin ahi. Ahinla vangset umtah in 1983 kum hin ama dingin vangsetna lenpen phat chu ahung lhungin ahi. India government in Black Tiger tia kihe Ravindra kimupi din RAW agent khat mama Pakistan a ahin sol un ahi. Hinla vangset umtah in hiche RAW agent pa chu Pakistan RAW agent ISI hon ana mandoh tauvin ahi. Hitichun Pakistan a ahung lona jeh adong un, gotna jat jat tampi ape un, ajep un, interrogation abolnauva chun Pakistan a hin keiho army Ravindra Kosok kiti spy khat aume tin aseidoh tan ahi. Hiche thu hi ban neichan ahin khol tauvin, phat sot louvin Pakistan army a kon Ravindra chu aman tauvin ahi. Hitichun Pakistan jail mun chom chom a kum ni jen akoi nung un, 1985 in Pakistan Supreme Court in Ravindra hi thina chan gotna apeh chu avachon kit uvin, ahinkho sunga jail um din thu atanpeh tauvin ahi. Ajinu le achapa jail a ama kimupi din ahung jing lhonin, ahinla khatvei seh seh ana kimuto sah un ahi. Hiche jong chu kimuto maimai ahin, kihoumat theina dingin ana kimusah kit pouvin ahi. Hiche a lungthim tongkha thei tah khat chu, hiche aji acha toh akimuto nau lhakhat jou vel a konin aji acha jong aumna lam akihe tapon, Pakistan gamsunga akimu jou lhon tapon, hoilanga itia athi ham ahing ham ti jeng cha jong akihe tapon ahi. India government in Ravindra Kosok hi apanpi lou jong ahipon. Hinla leiset gamdang lah a India gam hi minse inte ti gelna jeh in ana panpi jou pouvin ahi. Hiche phat lai hi Indira Gandhi in Prime Minister apoh lai ahin, aman statement khat ana pehna a chun, Ravindra Kosok hi India toh akitimatna imacha aumpoi ana tin ahi. Prime Minister nu thusei chu Ravindra Kosok in ajahdoh chun alungna lheh jengin, alangkhat a aman agam anam dinga thina chan geiya ahinkho phal ngam a pan ala a, agam lamkai hon ahetphah lou banga asei jeng u chu agel le alha jong asen ahi. Lungna henlang lhase lheh jongle Pakistan agent hon gotna apeh uva India government koma Pakistan thuguh ipi ipi naseidoh um tam tia adoh jing lai uvin kamcheng khat cha jong ana keh pon ahi. Hitabanga lunglen le kitah mi hi kidang tah chu ahi. Hitia interrogation abolnauva ajepnau, avohnau ho jeh chun atahsan alel lheh tan. Hitichun alhasam cheh cheh tan ahi. Hitichun jail mun chom chom a akoi nung un Pakistan Central Jail a 2001 chun achainan ahinkho ana bei tan ahi. India government in jong alungdamsa cha jong lah ding ago pouvin, a insung mite jong kithopina ima jong abol pouvin ahi. Hiche chu malah in RAW agent officer sese koma thupeh anei un, koimachan Ravindra Kosok thu hi koima koma kamcheng khat cha jong naseidoh lou diu ahi, ati nalai un ahi. RAW agent higher authority ho jouse jong achunga ho thupeh ahi jeh in apuhnat uva akhohsah lheh vang un adinpi jou pouvin ahi. Hitichun koiman imacha asei ngam lou jeh un ana thipsan tauvin ahi. Ravindra pa hi Indian Air Force officer retire khat ahin, textile mill khat a natongin apang kit in ahi. Aman aseina a chun Pakistan jail a kon kachapa Ravindra Kosok in lekhathot tampi eihin thot e. Kei hi America spy ana hileng, kum 3 sunga hi Pakistan jail a kon eiladoh tau inte. Ahinlah kanam kagam a dia hichan a kahinkho toh leu a kapanna hi India government in kahinkho thih linga kihen bang eisopeh beh uve atin, lekha tampi eihin thot e ati. Ravindra thi jou phat chomkhat jouvin apa jong lungthim nat jeh in heart attack in athi pai tan ahi. Ravindra naopa in aseina a chun India government in ka u athi jou nung in lhakhat a 500 pension lo dan in eipe uvin. Hitichun lha phabep jouvin 500 a konin 2000 chan ahung kai sangin 2006 chan chu kana mu uvin. Ahinlah kanun 2007 a eidalhah uva kon hiche jong chu kamu tapouve tin aseiyin ahi. Ravindra sopipa le a insung miten aseina a, Ravindra in India gam le nam a dia ahinkho jong itcha louhel a, hahsatna ijat a chunga akiloikhum a, agam huhna a, thina chan gei atona a, India government in kithopina a alungdamsa jeng cha jong la nomlou a, gam beh neocha hijeng jongle adalhah a insung mite apeh lou hi nopmo asah dan u le alungnop lou dan thu u aphong un ahi. Agam anam dinga ahinkho chan leu a pangpa dinga agam thunei vaihom hon athilong jeng cha jong alah nom lou uva, uicha thisa banga amoh vet jeng u hi thil dihlou tah le lungset um tah khat chu ahi. Thusim chu ngaito utin, hiche thusim chungchang a ilunggel ho comment section langa ihin share khom diuvin iga kitem uve. Achaina chan hin ngai jouse chunga kakipana kahin phong in, subscribe bol nailou ho koma avela neilungset un lang subscribe neihin bolpeh kit diuvin kahin thum kit e. Thusim hi ngei isah uva ahile share jong ana bol diuvin kahin tem in, nabonchauvin umnom un lang mangpha.